بسم الله الرحمن الرحيم. Azul fell-awen, السلام عليكم. Ass-a d ssebt, 21 deg ccher mayu 2016. Ssaɛa attan d 1:30. Tura kan i d-wwḍeɣ ɣer udrar mi qqaren Taqinṭuct. Bon, nekk ṭṭreɣ dihin deg virage-ihin, la route nationale yettawin deg Bgayet ɣer Sṭif. Ssayi i yekcem wakal n Sṭif. Nekk ṭṭreɣ dinna, kemmleɣ-d f uṭar. Iba tella la piste i d-issawaḍen am iddayi, lameɛna nekk xtareɣ ad qeṭɛeɣ iberdan s uṭar i wakken ad rebḥeɣ lweqt. Kkiɣ-d ssayl, llant teswiɛin anida d-ɛeddaɣ, ddiɣ-d f la piste, llan anida gezmeɣ-d kan iberdan, ffɣeɣ-d ɣer da, uliɣ-d ɣer ubiraj-ayi. Mazal abrid iṭul, yesɛa les virages, nekkini ur bɣiɣ ara ad kkeɣ ssinna, qeṭɛeɣ-d abrid, uliɣ-d ɣer day, ffɣeɣ-d ɣer la piste-ayi. La piste-ayi tḥebbes dayi kan, ur tettkemmil ara. Bon, nekk aql-in kra iqudimen kan f Tqinṭuct, uliɣ-d ɣer day. Aql-in imala, ha aql-in deg Tqinṭuct. Bon, wayen yettbin-d lebni, ur ẓriɣ ara d acu-t, i wacimi t-bnan, ur yesɛi kra ni trisiti, ni les antennes, ni walu. Wissen ma d lemqam neɣ d acu-t, yettwabanduni. Atan ur yesɛi ara même les escaliers, yebna premier étage, da i kettben lɛibad les souvenirs akk t-id-usan ɣer day pour la première fois. Aql-i ɛefseɣ tura dayi deg umkan i yeɛlayen 1600 mitra f lebḥer. D amkan-ayi i yeɛlayen merra deg la région. Qbala-inu tettbin-iyi-d la dayra n Buɛendas, ah, netta yakk tudrin merra ddaw-aw. Ah, netta ya. C'est dommage, uma d yiwen ur t-id-ufiɣ dayini, abeḥri iqewwa dayi, plus semmeḍ lḥal, tellement ɛlay 1600 mitra, mačči d ciṭuḥ. Anta les villages, ur nessineɣ ara ismawen-nsent. Ɣer zdat, cukkeɣ la région n Bugaɛa neɣ Genzat. Dayi d carrière, ssayed ttawin agravier. Ttbin-d ssayi udrar, wi qqaren-sen les Babors, wi d idurar les Babors. Adrar-ayini beddat iqubel Xerraṭa, s deffir-s Xerraṭa. Wayi iqubel la commune Ayt Smaɛil, i d-izgan deg lǧiha teqreb ɣer Berj Mira, ansa d-ttalin, Berj Mira i d-ttɛeddayen ttalin-d ɣer dayi. U mi ara nkemmel akka-yi cwiya, ttbinent-d tudrin akka dayi, dayi lǧiha-yi, imi qqaren Ayt Sliman. Ttwassnen ɣer lǧiha-nneɣ s ccemma, ttawin-d zik-nni ɣer ɣur-neɣ ccemma, qqaren-aɣ-d nekkni n Ayt Sliman. Lǧiha n Buxlifa, deffir-s tettbin-d la ville n Bgayet. Attan Yemma Guraya, tettbin-d ɣer dayi mliḥ mliḥ. Seddaw-as d lebḥer, la Méditerranée, même ssa ẓẓareɣ-d kra n lebwaber deg lebḥer. Tizegzewt-ayi merra d lebḥer. Aywa. Ha-tt-an la ville, tettbin Sidi Ḥmed, Tizi, Iɣil Uɛeẓẓuy. Mi ara d-netɣar akka cwiya, bien sûr, la vallée la Soummam, tmellay cwiya. Bon, Wadɣir, tettbin-d macemma tuǧa, Wadɣir d Mellala ifrir cwiya umkan-ayi. Dayi d Leqṣer, attay la ville n Leqṣer, yettqabal-itt-id udrar Ibarisen. Adrar Ibarisen-ayi ismektay-iyi-d filindi lmaḥella-yini, ruḥeɣ ẓureɣ-t-id, wwḍeɣ lammi i d Taqinṭuct-ayini, Ibarisen. Ihi, à cette occasion, ad sɛeddiɣ sslam-iw i Ibarisen, ssayi deg Tqinṭuct. Mi ara d-netɣar akka cwiya, atay la vallée la Soummam, tettbin-d cwiya Buxalfa, ad tetɣar ciṭuḥ akka, ẓriɣ ara, tettbin ara mliḥ. Voilà, Buxalfa, umbeɛd Ɛafra cwiya, tettbin-d ay Ɛafra, day d Iberbacen, seddaw-as d Ameɛraḍ. U imi ara d-nruḥ akka, ad netbeɛ abrid-ayi, nṭer-d day d taddart n It Gnana, yettabaɛen ɣer Kendira, yella ubrid aṣuban ay ibsawen, yettawi-d ɣer la ville n Kendira, chef-lieu n Kendira, izga-d Tewrirt-ayini kan, u lbaqi attan day juste day tella Kendira. C'est pour ça nekk ur ɛlimeɣ ara taqinṭuct-ayi, ḥedd iqqar tettabaɛ Kendira, ḥedd iqqar tettabaɛ Buɛendas, nekk tettbin-iyi-d belli deg nnṣaf gar-asent i llan, ur ɛlimeɣ ara administrativement ɣer mni ttabaɛent. Bon, ad nestɣar akka cwiya, nenna-d la vallée la Soummam, widak-in d Ifnayen, Adekkar, et cetera. Dayi tettbin-d tqinṭuct-nni, tayi taqinṭuct-nni, mačči d taqinṭuct, qqaren-as Tawrirt Yiǧǧisen, d tin i ɣ-d-ittbin nekni deg Ferɛun ɛlayet, seddaw-as akka-yi di Buɛdni. Bon, tettbin-d dayi Ferɛun, Qenṭas-nni-is. Tettɣaḍ akka cwiya i Txaṭeb, i Wendajen, dayi d Xlil. Wayi d adrar aɣerbi i d-izgan zdat It Jlil, d ayen Ilkat, deffir-s d idurar n It Weɣlis. Idurar n It Weɣlis. Tayi d adrar, d At Imɛuc, deffir-s d adrar n It Weɣlis. Wa d At Imɛuc, adrar-ayi, zdat-s i tella taddart-nni taqdimt i negren akkenni, anda tturnin lfilm-nni La Colline oubliée n uruman i d-yura Mulud Mɛemmri, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Yella yeɣẓer zdat-s dayini, tettqabal-d It Wertilan. It Wertilan-ayi ttwaɛqalen s udrar imi qqaren Aẓru Yeflan. Ha-t-aya. Aẓru Yeflan. Umbeɛd, deg sin akkinna ɣer da, bon, It Buǧalla, It Muḥli dayi, ɣer dayi d Busellam. Bon, atan xedmeɣ-d un tour, zziɣ-d i wexxam-ayi. Dayi tura, d tudrin i d-nniɣ, ttabaɛent ɣer Buɛendas. C'est dommage, ulac mi ara steqsiɣ dayi, ur ssineɣ ara ismawen-nsent, d ticebḥanin, yecbeḥ umkan-ayi. Amkan-ayi, tellement ɛlay, semmeḍ lḥal mliḥ, mliḥ akken i d-nniɣ, ibuḥra mliḥ. D lɛali ad d-yas yiwen ad isɛeddi taswiɛt n lɛali dayini, calme, très, très, très calme. Ad ires uqerruy-is, wa ad t-id-iqqel leɛqel mliḥ, mliḥ. Ihi akka, d tayi d ddawra i d-xedmeɣ. Nniɣ-d axxam-ayi, ur ẓriɣ ara iwacu-t. Tebṭa tewwurt-is, ketben-tt akk dayi. Zdaxel-is ur yesɛi ara daɣen les escaliers. Ɛlay, yesɛa premier étage. Llan widak i s-iqqaren leḥyuḍ-ayi ttalin, ulin d asawen. Atan amek i d-ittbin. Ihi, d ayi i sɛiɣ ad wen-t-id-ṣewwreɣ, ad teẓremt i tqinṭuct. Ttmenniɣ belli iɛjeb-awen la vidéo-ayi. Widak i mennan ur t-id-ẓran akk umkan-ayi, mennan ad t-id-ẓren, atan menɛeɣ-awen tiqudimin-nwen, sneqseɣ-awen deg leɛtab, ad teẓrem amek i d-tettbin ddunit deg udrar n tqinṭuct. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ssalamu ɛlikum.